trauzo ninke levriou, deo levriou, oui, mais also grit muior evit laka da rugale da c'hoari. Pa vez vet un istor mosse, evit labouret muior va rentrer des gours, la troisième personne. Pegur eo un istor, a zo ron da gozeal, pa neus ket kalz, penaos a zivizu e barz a pena du koz. Neus e geriouzon evo ket klevet stang e barz ar germos e geriouzon, kolskoude a zo implijet kalz, a rannout, gandin, gandnez, ouzin, ouzi. Tout ar gerioù a den eus ar gour kenta, la première personne, hag eus an el gour. A kolskoude, mont eus c'hoant evit chegouez ar vugale da gozeal e betoneg, eo ar geriouzé a implijin ar muia, ar pegur evit no gozeal gant un dud, neus e me a goze, ur me a goze gant un te, me a goze gant ips. Neus e rankin memestra bez a gwez implijou da geriouzé. Ul leoral a zo dreist evit labourat d'ar gour kenta hag an el gour, eo deuet an dreist historioù rozen a fanchaler. An dre zo dreist. Ar balar an dreist, ar vugale a sonj dezo eo gwir an duden. Fanchaler a zo deuet meur a vech ar plas hag en eus leket an vez an traoù. Rozen, bon, rozen, dreistol fanchaler a buche zo. An historioù ze, a zo koz a oana, me aden bannet imbet gant test, eus ket pelso, do glos oan, pas mouan, gant ur bladen. Ne ket gant kasili. Kasili, neus ket voyen en emden a gant ur bladen. Hag an rae, skolioù a berz pontus. Ez o ken evit mekaptin, gant a revir de dreist, mais o ken e klasou zo, paveler eo an tomek skuiz ar vugale gant ar brezhounek a zo deuet a vez a vechou. Eta un danvez evel un an all, la kalanezo da kregi, da krog en dro gant ar brezhounek, gant an historioù ze a zo mat. Ar yez a zo beo e barz, beo buezek, hag evel just e c'hoari er kalz gant ar gour kenta hag an el gour. Hag an temou a blij kalz ar vugale. Alors evit laka ar vugale da c'hoari? Ya, non, penaos a la vari. Evit en em laka ar vugale da zeski an istor. Ma chomant war vachador. Amant meus c'hoant e teskfen hag e komprenfen an istor gant meur a duden. Ma chomant amañ e vin tro a tro rozen, fanchaler, an ar cherdu, an ol duden. Me ar vugale a zo dir razon, ne gomprenin ne tra, pegur an chomek ar vachad. Ma en dit ziblasan, e sonjin, emañ fanchaler o vouljal, me rozen eo? Petaman an ar cherdu, petaman ar vant goz, eo ez n'keke. Ar penaos ober evito da gompren peur echange an tudennoù. Meur a zoare zo da ober, petaman laka gelc'hennoù war an noua. Pa vezan er gelc'hen amañ, on fanchaler. Neus e ec'hen an lavaret dezo, Mrawatra varon douar, eo gant sutellat, Kale a rantesk an lase. Pazan e barz ar gelc'hen velen, on a rom goz. Rozen! Pelec'h emout? Rozen! Par vezan e barz ar gelc'hen c'hlas, amañ, on rozen. Par vezan amañ, on rozen. Mon a ran da brena bleu amañ na vilioù evit man goz d'ober pignoù. Gant kelc'hennoù eus moyen c'hoari noz. Un doarial da ober, a zo evel just. Skeudenn. An tudenn. Hag a reze a vez lakaet en oza, gant kadorioù. Fanchaler a zo amañ. An ar cherdu eus moyen lakaat an. Ha me, dre ma chomant ar vachador, va reulenn gant in. Pen baz o ken a vechou. Eus ket men diskouez an duden a goze. Hag ar vugale a zeskin mosse ar pezh a lava pep tuden. Ne revan ket deski gant ar bladen. Ar bladen a zo goude, ur vez desket, eo an tammig ur gopre. Men ne revan ket deski perak, pegur deja ez a revuant, dot eus ket amzer da vakantre.
paves divisu mose var bladen, no deus ket amzer da gompren, tout, a no deus ket amzer da reiza avechou an distaga a helpez a treflet gant ili moini. Neus ev an kemer e amzer des an divisu. Hag amen ar fin, en em gaver gant bugale a zo gwez da c'hoari tout. Da c'hoari tout. Hag ar pez a zo mat, eo e c'heller lakad ur bugel da c'hoari an ol du deni. Aneke lakad ur bugel da c'hoari fanchaler, ur bugel da c'hoari eta an ar chavdu, ur bugel da c'hoari ozenrak. L'autre no deus ket kazara a la varet. E just, hag ar bugale an deski tout. Ne ken eme ken ter frazet. A gwestin da zeski tout. Andren eus plijet kemen dezo, an historiuze, gant no fanchaler, an eus ta o klas kleres an pentraoù, e ben, on eus resemet liziri skrivet gant fanchaler. Hag an ar gorn an don edi. Hag a her vegalen eo yen keken, hag eo ar faltazi, hag eo betamman hag eo ar gwir, pege. E sevet on eus. Ur bern paper, hag e resevon ali, c'est assez dur. C'est dur. Même dès que c'est un da zigeri an daolen, da zigeri an, da houtou da gez eus en gare de lizerpes. Alors resevet, on eus ur bern traoù, an moa, e den gurs ke mechant gant dit. Hag enta e oa, lizer, alors, flerus. Non, mais hag eus bromet an. Sûr. On eus bromet an, sûr. Hag e just ar gorn an don, just o chamber de var, e ah, et on doit a refraz o deus desket len gant a lizeri mose. Desket o deus len ar bloamant, gwez a zeskir bloamant, desket o deus divar an dras. Gwezet o neus eo a bet laeret ar vilou chokolat, an dre oa davar e pask. Davar e pask. Galvet o neus an archerdu. Archerdu eus ket dispeudet deo. Galvet o neus an archerdu. Ede da glas roudou fanchaler. Neus eus savet o neus un istor mose. An istor, e deus kalset ar random da genta e klas an doutrou krogenek. A zo renel ar sko. Eus eo met en e klas. Hag an eus gwelet en oa lake vilioù da c'hori e barz ar pekranik c'hori. Hag ar gorn an donel. Na deo me klas fe fanchaler da leirez ar vilioù. Neus on aurait sevet de lizeral an deiz war l'air, evit la varet deon, mon dijor de desket geri oa gori ar vilioù, godeze an deiz war l'air, on doa sevet de lizeral, evit mon e klas an outrou galik, son skoleral, hag a de yo marteze a man, men pa vo o plas, gant erbe. Hag an outrou galik en deus omet deon ur gripet. Alors, ar gripet a zo ar ger, neus ket anno d'ober gantañ en ur klas skol-vamm, met man evez ket digaset ar ger gant in. Ne do ket ar ger ze. Neus eo a berot deon ur gripet. Ar ger klas an outrou galek eo eno. Alors, bugale klas an outrou galek eo a souezet pa oan edem gavet an arivian, da revet eo ar gripet gantañ en e klas. Pez an outrou galek eo a bertraoù. Hag on oa paket fanchaler e mars. Mais ede oa kuit, mais chomet e oa e votez. E oa tri devet war l'air. E votez hag ul loeren. Oh, eus. Ul loeren i, du, lous, tout la flerus. Hag ar megalo da desket ar rimader de i, lous, du, tout la flerus. Hag oa plijat eo c'hoari gant. Na vaz a koze. Hag ar megale o doa bevet un aventure, men ar fin eo ar gwir aventure o deus bevet ar glas e brezhounek. Ne vichen ket bet gwez da gonta o istor e galek, peogwir o doa bevet e brezhounek, pep tro eo a rimadelloù hag ur bern traoù e brezhounek, pep tro on a skrivet ur an oziater, tout ar pez a oa c'hoar vezet, neus eo no a roed ur stum e brezhounek, d'ar pez o doa bevet e brezhounek. Hag e veze lennet a liez, tout ar pez a oa c'hoar vezet. Hag ar vegale a oa kroget da zeskit toz drevor, tout ar pez o doa kre. Gwez te oan da zibun a tout o pez o doa kre. A lod a oa devet ken prim
tout gant hare, ma oan gwez a jench a frazen. Hag ar yez a oa deuet a vez a beo en o gidou. Gwez te oan, da ober davad e brezhounek gant ur pez o doa bebet e brezhounek. Bako, ar geren a ar e din, mais c'est quoi ton fonchanek? Ger da goan, neus ket an o ken seri o gidou dezo a gouspennet en goprenon ket an anter, pe ur an anter a da e brezhounek. Pek no doa ket desket gant kemen a blij no doa ket desket ar stum da la red e galek. A neuze, a reon doa grichenet davad a brezhounek, ne oa ket un droidigez, evito. Ne oa ket un droidigez. En vrai, zo un an eus a... evit lo eus ar vugale d'ar poensein en em laket davad a gozer e brezhounek. Gandin gant hag an plijal. Avechou lo da goze lavardin un ravenag, lavardin gomprenan ket galek, glaskara, lavaret a radin e brezhounek, mandrez on tamit borodus, mais a re lavaran bugale o ton var a prim hag o lavaret dius e brezhounek din, un ravenag o ran da lavaret. A dra re a tom da galek. Ah ya, a dra re a tom da galek.